that returning to number one and back on top of the world, the Acquapana, best restaurant in Europe, and also the San Pellegrino World's Best Restaurant 2015, is El Cella de Can Roca. Coming up, Joanne, Jordi, and Josep. En El Cella de Can Roca hacemos una cocina moderna. Una cocina que es muy respetuosa con las raíces de la cocina catalana. Es una cocina rica en conceptos, en técnicas, en productos. Y nosotros hacemos nuestra interpretación. Salió de esta casa de aquí, en Santa Esteve de Llémena, un pueblo muy pequeño de la afuera de Girona, donde se vivió mi padre. Celler es bodega en catalán. Joan es el mayor, es el cocinero, es quien tiene más claro qué quiere ser de mayor, es el arquitecto del gusto, es aquello que hace que cualquier locura sea entendible. Este es un pequeño homenaje que le hacemos al bar. Es un aperitivo que vamos a introducir de aquí muy poquito, que es un pop-up que se abre y se reproduce el bar de Can Roca con todos sus detalles. Joan en la cocina, Josep en la barra, yo en las nubes. Bueno, yo soy el hermano mayor de los tres que llevamos el Celler de Can Roca. Yo me encargo de la cocina. Soy cocinero desde muy pequeño. Tenía claro que quería ser cocinero y poquito a poquito hemos ido construyendo este espacio en el que podemos desarrollar nuestro trabajo con ilusión y con pasión. Jordi, la genialidad, en definitiva, ¿no? Esa parte de buscar los extremos opuestos y encontrar brillantez y ser lúcido y siempre con una mirada sonriente y descarada. La conexión, el feedback con el cliente, es algo que dominamos nosotros con un juego de emoción, de conexión potente, de intangibles, que son igual o más importantes para una experiencia que un sabor, que un gusto, más o menos yodado, más o menos vegetal, más o menos sabroso, más o menos austero.
ahí es de donde somos. Y igual que antes, hacen un menú muy sencillo para la gente obrera. Fijaros que el restaurante está ubicado en un barrio obrero de la ciudad de Girona. Bueno, el primer día que abrimos el restaurante no vino nadie. Y creo que el segundo tampoco.